taonani munthu wa mulungu, taonani zimene zikuchitika, taonani timabuzani mobwereza kunena kuti anthu awati kulitsa fumbi, taonani koma zimagalimoto zimene akuyendera, koma chuma chimene chosagawana ndi anthu, taonani zimene zikuchitika, taonani akuti kumpempherera kumene wachoka mtsikana amene sikukudziwika kungofika pamenepo, koma taonani akuti amutsanjika dzanja la machilitso, taonani zimene akuchita mkazi, taonani zimene akuchita mtsikana, taonani ampatsa mphamvu ya Bruce Lee, ampatsa mphamvu ya Karate, ampatsa mphamvu ya maulukidwe. Munthu uyu akhoza kuuluka uyu, kungoti alibe mapiko, kungomera mapiko. Taonani timanena mobwereza kuti anthu awa, anthu a Mulungu, mphamvu anapereka kwa anthu olekuika. Taonani sanyamuka uyu, sauluka uyu kumwerengera kuti agwe pasi basi. Taonani anthu ambiri akudabwa kuti bwanji sikukuwa kwambiri kodi iyayi paja ndili kwayeni kulibe mkuwo, komano ndikufuna ndikupatsireni. Taonani zimene zachitika, kugwa pasi pamene pacha munthu wa Mulungu kumasangalala kuti wagwa pasi. Taonani tsopano akuti ziwanda zikutuluka, ziwanda zadoti kusonkhanitsa doti pamodzi. Ine ndimaona ngati kuti mwina ari munthu uyu azibwira fumbi limene, koma taonani zimene akuchita, ukumbukire zimene amachita usiku. Taonani koma tuziliko taonani apa ndiye kwachitika tsoka, anthu ambiri osabwera udzamuleretsa. Taonani chauta wamulandirira nthawi yolakwika, mwati sabwera fumbi uyu. Taonani zimene zikuchitika, koma ngakhale zili chonchi salo osavuka iyayi, dress osavuka iyayi, ukhalabe intact, koma tuziliko. Kodi anthu amene amadziwa chimene akuchita, koma tuziliko. Ambuye nakuwuzani kuti munakabwera, olo mungobwera ndi ophunzira anu ngati muli bize.